Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahil hamdulillah alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. Akhrajan nasa minadz dzulumati ilan nur, wa ala alihi wa ashabihi min yaumina hadza ila yaumin nusyur. Amma ba'da, hadratal muhtaramin, para alim ulama, khususon hadratal muhtaram Kiai Irsad, Bapak Kepala Desa sareng rombonganèpon, sadhâjâ para undangan, kong-langkong tuan rumah, sakaluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Rajina Ghustè Nabbhi sè anyama Siti Khadijah, è bâkto songkan terakhir, kalambhi nèka karè sèttong tambâlna lebbi 40. Padahal Siti Khadijah kènto palèng soghin orèng binè' sakottha Mekkah. Konglomerat wanita. Dhunnyana Siti Khadijah kènto 2/3 sakottha Mekkah. Nèka soghi asli, rè, bânnè ollèna mabudhu pèssè. Tapè ngaghâ' wafatta kalambhi karè sèttong. Akhèrra Siti Khadijah mator ka pottrana Fatimah, "Engko' pola lagghu' dumalem matè. Engko' mènta'aghi sorban ka abana. Tang mayyit èsoro buntu' bi' sorbana abana." Mènta sorban ka Kanjeng Nabi. Dhing ètanyaè bi' Kanjeng Nabi, "Arapa bân Khadijah ma' mènta tang sorban?" Malaèkat Jibril mator, "Ghustè Nabi, kènto bâdâ salam tor-ator dâri Allah, kaèn kafan lèma bhendel. Sè partama kaangghuy ajunan bilâ ajunan paghi' dâpa' ka omor. Sè nomer duwâ' kaangghuy rajina ajunan Siti Khadijah." Lah, Siti Khadijah ta' ollè kèrèman. Sè nomer duwâ' kaangghuy Siti Khadijah bilâ dâpa' ka ajhâl. Sè nomer tello' kaangghuy pottrana ajunan Siti Fatimah. Sè nomer empa' kaangghuy mantona ajunan Sayyidina Ali. Nèka sè èkoca' tergolong Ahlul Bait. Lah mangkèn kaèn kafanè karè sèttong. Kèng jhâ' rep-ngarep, ta' èbâghi rèng panabungan. Kaèn kafan karè sèttong nèka pakon parèngaghi ka kompoyya Ghustè sè anyama Sayyidina Hasan. Sayyidina Husin ta' mèlo. Kompoyya Kanjeng Nabi kan duwâ', Hasan bân Husin. Anapa Sayyidina Husin ma' ta' mèlo? Karna Allah Maha Onèng, Sayyidina Husin bhâkal matè sahid è Perang Karbala. È Perang Karbala neng Irak, amèt lè'èr nèka èpanggal. Orèng matè sahid nèka ta' parlo èbuntu' bi' kaèn kafan. Orèng matè sahid nèka cokop èbuntu' bi' kalambhi bâkto èangghuy aperrang. Bân ta' osa pandi'in. Karna dârâna rèng matè sahid nèka bhâkal dhâddhi saksè neng alam kobhur ngantos paghi' bâdâ neng alam akhèrat. Mangkana kaulâ serrèng mator, orèng mon la matè sahid la jelas ontong, la. Laèn mon sahid matè. Iyâ, mon sahid matè nyongngo' kalakowanna. Pon. Siti Khadijah karowan ollè kèrèman kaèn kafan dâri sowarghâ. La sè ta' karowan tarèng golongan èson bân dhika. Pas dâ' remma rè kan. Mara mompong apolong neng dinna' pola rembhâghân bâdâ remma sè nyaman. Ènca'na kabhâr. Ènca'na kabhâr, mon terro saè neng alam kobhur, soro tèro lambâ'ân Siti Khadijah. Siti Khadijah kènto ollè kèrèman kain kafan dâri sowarghâ polana lambâ', Pak. Dhâddhi dhunnyana nèka lobâr èghâbây perjuangan Islam. La lambâ' nèka masalameddhân manossa è dhunnya neng alam kobhur ngantos paghi' neng alam akhèrat. Amit, kaulâ dhungèngnga mompong bâdâ tèngghina nè. Dhisa nyèpotè lao' ghi. Aro lambâ' bâdâ tèngghi seppo, nyamana Haji Abdullah. Tèngghi seppo nèka abit sobung omor, ma' kobhurna buruk. Èkalè bi' kalowarga. Dhing èkalè labuna buto. Padahal amit patèngghi bi' orèng ècap jhubâ' kadhâng, saporana ghi, saporana. Arè patèngghi nyèpotè lao', buto labuna, Cong. Akhirnya èangka' masyarakat nyaksè'è kabbhi, ternyata tèngghi Abdullah nèka, Haji Abdullah nèka tèngghi seppo nyèpotè lao' lambâ', orèngnga lambâ'. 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 Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Terkenal Haji Abdullah nèka lambâ'. Mangkana, amit, mon bâdâ orèng matè, orèng matè. Napa polè orèng wajib cerrè', Pak. Bâdâ orèng matè èkobhur ètalkènè. Sè nalkènè ma' kaèn molè, bisa alabât. La orèng sè alabât mon molè dâri kobhurân ollè 40 tèngka', sè matè rè kan odi'. Pas jâgâ. Dina jâgâ abâ' aromasa matè. Abâ' aromasa marè matè, cerrèngnga mayyit neng è kobhurân palèng ngadâ' nganèka. Arè nas Qur'an, ya. Mon ta' parcajâ, murtad sampèyan, karena Qur'an. Cerrèngnga mayyit nganèka. "Laula akhartani ila ajalin qarib, fa ashaddaqa wa akum minas shalihin." Ya Allah, jhâ' sangkèngnga kaulâ bi' ajunan èpaodi' polè sakejjhâ'. Kaulâ terro abâli polè ka panabungan nan-dinnan dhunnya dân kaulâ cè' bânnya'an. Anu apa tojjhuwân terro odi'â polè? Arè, sè partama, fa ashaddaqa. Terro odi' polè, sè katerro asadâka. Enjâ', terro odi' polè bânnè abhâjângnga. Bânnè apasa, bânnè ongghâ hajji. Fa ashaddaqa, terro asadâka. Wa akum minas shalihin, malè dân kaulâ dhâddhi rèng bhâghus, ya Allah. Èjâwâb bi' malaèkat, can malaèkat, "Al-ngasepu." Al-ngasepu, ngasep. Tarè-tarè. Mangkana èajhâk rembhâghân. Man-èman molè lagghu' latèyan. Sampèyan mon onèng, è Majâng nèka bâdâ dèrètan orang terkaya nomer sèttong, Haji Sing. Haji Sing rè cèna potè, mon kaulâ sampèyan kan cèna celleng. Haji Sing rè cèna potè. Kaulâ Ramadan èonjhâng acara buka bersama, onjhânganna nèka neng 6.000 orèng. Haji Sing nèka dâri Sokin sampè' abângon rumah sakit Islam. Di rumah sakit Islam Majâng ro, andi' Haji Sing ro, bânnè tang andi' ro. Kèng hebatta Haji Sing, Haji Sing rè mon sakè' ta' toman opname neng rumah sakit. Haji Sing rè mon sakè' ta' toman tèdung neng rumah sakit. Ghâmpang, mellè bherrâs saton. Èdu'um ka tatangghâna sè rat-malarat. Pas adu'um nè soro ngoca' nganèka, "Kènto bâdâ tor-ator sadhâka dâri Haji Sing. Haji Sing mangkèn teppa'na songkan. Nyo'on sambung du'a malè lekkas bârâs." Abâ, kalagghu'na langsung bârâs, ècapo' saton. Saton. "Dawu mardhakum bis shadaqah," obâtèn mon bâdâ orèng sakè' kalabân makalowar sadhâka. Lho, apa bherrâs saton artèna ka Haji Sing? Ètèmbhâng Orèng sè ghi-soghi kadhâng berobat ka Singapura. Enga', Pak Saroja lambâ' ta' gung-tanggung, oh, berobat ka Singapura. Matè, Pak, matè. Berobat ka Cina, berobat ka Australia. Dâteng mellè bherrâs orèng malarat, saton. Lah, sampèyan bi' kaulâ kodhu latihan, mon ta' latihan ta' bisa, Pak. Karna orèng rowa mon biyasa cerrè', pas asadhâka 100.000, aro biyasana sè kèr-pèkkèran dâlâ kalènger, Pak. Dhâddhi latè kaadâ'. Mala sampèyan mon onèng Syahrini, Syahrini nèka artis palèng kawakan di Indonesia. Kèng palèng lambâ' Syahrini. Syahrini nèka lambâ'na makala Rhoma Irama. Mon Rhoma Irama karo tokang ngarang lagu judul Anak Yatim. Kèng nyantonè na'-kana' yatim ta' tokèdhing kopèng. Mon Syahrini 2 taon sè tabungkor è bulân Ramadan, sempat ngompollaghi na'-kana' yatim 7.000 ana'. Ramadan bâri' 10.000 ana'. Sè Jabodetabek nè. Jakarta, Bogor, Tangerang, Bekasi. Nè. 10.000 ana' ègelar neng hotel mewah nè. Tèngalè. Syahrini nèka mangkèn palèng soghin artis neng Indonesia. Dâri soghin Syahrini sampè' andi' pesawat pribadi, andi' kapal. Kapal. Orèng dinna' bâlâmbâ' ta' ghongghâ pancen andi' tosa. Pikep. Arapa? Cèyè'. Adâ' carètana orèng cerrè' èkasoghi, adâ' carètana orèng lambâ' èkamalarat. Orèng nè sajân lambâ', dhunnyana sajân jembhâr, sajân cerrè', sajân takèpè'. Mara mon ta' parcajâ. Kor jhâ' lè-bâlâ ka orèng nè. Bâdâ orèng soghi, abângon roma nèka, abângon roma bi' halamanna 2 hektar. Tapè sayang, orèng nèka ta' bisa menikmati hartanya. Soghi, kèng ta' bisa nyetir mobil, cokop nompa' kursi roda. Kursi roda. Èpakala palakon. Palakon mon tar-pasar nyetir mobil, Pak. Jârèya nompa' kursi roda. È sèttong bâkto entar jhâlânan, mènta ater ka palakon. Dâpa' neng tengnga parjhâlânan, mungkin jârèya lapar, ambu è bârung. Dhing la toju' è bârung, sè andi' bârung atanya, "Jârèya orèng ghâji rè, pola kennal. Adhâ'âr napa, Bah?" Jârèya ngoca', "Biyasa." Sopèrra penasaran, "Apa biyasa?" Dhing ècongngo', "Sè' jhâghung tompang tempe." Arapa? Daya tinggi. Soghi ta' korang satu barang, kakan karo sè' jhâghung tompang tempe. Arè can rèng Jhâbâ kualat, ya, Pak, gara-gara cerrè'. Apa dhing sopèr dhing ètanya'aghi, "Kakè ngakan apa, Cong?" "Abu mapan." "Rawon nèko." Tompang empal. Lah, mangkèn bânnya' kejadian lucu di masyarakat. Bânnya' orèng soghi tapi tidak bisa menikmati hartanya, bânnya' orèng malarat tapè ghâlânon bisa menikmati hartanya. Antara lain penyakit nèka gara-gara cerrè'. Amit, kaulâ pidato nganèka, Bu, matoro' jhâ' la-bâlâ ka sè cerrè', ghi. Dinah la san-mèsan, la. Ta' dâ'iyâ sè cerrè' noro' aghellâ'. Padahal sè aghellâ' jâ palèng cerrè'. Torè, torè. Lambâ' taon 65 moso bâdâ bungkowang acara ngangari. Kèngèng taon 65 orèng rat-malarat. Roma tabing è bâbâ ta' èsemmèn. Sala orèng lambâ' nèka rat-malarat, mon aghâbây ana' latèn, palèng sakonè' pètto'. Sè biyasa sanga'. Mala mon teppa' ka sè leppè', lako naè' malolo. Aro ana'na dâlâ 12, 14. Karna rèng lambâ' rè ta' nyapo' KB. Lambâ' rè tadâ' KB, tadâ' listrik, tadâ' TV, tadâ' HP. Dhâddhi rèng lambâ' rè cong ta' andi' hiburan, ganggu malolo. Adâ' sè èkalako polè, iyâ karo jârèya malolo sè pal-pal-pallaghi. Tanya'aghi ka sè po-seppo, rèng lambâ' marè Isya' kol 8 ro tèdung la, Cong, sampè' sobbhu. Adâ' rèng kalowaran, adâ' listrik, petteng calèmotan. Makè bâdâ sè bângal kalowar sengka adâ' embung nyaman. Orèng lambâ' soghi, bânnya' pèssèna, marè Isya kalowar, mellè apa? Jhâ' dhâri ngajhuwâlân apa? Dhâddhi rèng lambâ' kol 8 marè Isya tèdung sampè' sobbhu. Jhâ' dhâri kol 8 sampè' sobbhu, pas bârâmpa kalè sa' ghu'-ghângghu', yâ. Ma' ta' ngeremmet, yâ, sanyamana. Kèng orèng lambâ' rè makè rat-malarat, odi'na barokah. Arapa ma' barokah? Orèng lambâ' rè mon bulân Sora asalameddhân. Mon parlo sadhisa, Pak, yâ, ter. Sappar asalameddhân. Molod asalameddhân. Rasol asalameddhân. Rejjeb asalameddhân. Rebbâ asalameddhân. Pasa molaè tangghâl 21 sampè' tangghâl 30. Sabâl asalameddhân. Artèna, rèng lambâ' makè rat-malarat lambâ'. Orèng lambâ' ngastètè bulân Sappar, la pessen la, "Cong, è tegghâl mor lao' ro bâdâ gheddhâng, Cong, jâgâ'aghi. Aro bi' engko' èkamolod, bi'." Orèng lambâ'. Arè è adâ' rè pao bi' rambutan rè bi' engko' èbuntu', soro jhâ' ènaè'è ka kompoy. Arè bi' engko' èpanoro' acocokan. È budi wa bâdâ ajâm èkorong lèma mèghi', malè ta' ngakan kotoran, bi' engko' èpangormadhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Rèng lambâ'. Mangkèn panabhungan laèn, nga' mangkèn la pessen, "Cong, è tegghâl bâdâ gheddhâng bâk mapan, jâgâ, aro bi' engko' èjhuwâlâ prèmanan." Bânnè kamolod, èjhuwâlâ. Arè è adâ' rè, Cong, arè rambutan bi' pao rè buntu' soro jhâ' ènaè'è ka kompoy. Arè bi' engko' marè tebbhâssaghi. Kanjeng Nabi ta' mèlo. Apa ding la molodhân, gheddhâng sè pan-mapan bâdâ Sorbhâjâ, kècèrèkkèn ghâbâyâng molod. Jhâu bi' rèng lambâ'. Mangkana rèng lambâ' nèka odi'na barokah. Rèng lambâ'-lambâ' makè malarat. Mè' temmo jhâ' barokah. Orèng dhingènna omor 60 taon adâ' rèng kennèng panyakèt. Lambâ' rè tadâ' panyakèt darah tinggi, darah rendah, setengah tinggi, setengah rendah, kencing manis, kencing paè', kencing cèlo', kencing batu, kencing blikèr, kencing beddhi rè tadâ'. Orèng lambâ' rè panyakètna mang-dhâmmang bâto'an. Kè' cèthak, kè' tabu', kè' tengngarèt, ora. Dâ' iyâ tambâna ghâmpang, Cong. Orèng lambâ' mon bâto'an ta' osa mellè sirup, la cokop tonjhu' rè cangrepaghi ka kapor, èpalangaghi ka lè'èr. Bârâs. Orèng lambâ' mon nyèlo cèthak, ta' osa mellè bodrek, la cokop dâi cèthot, yâ. Yâ, anèn bârâs. Orèng lambâ' mon kè' tabu', ta' osa mellè Intrustop. Lantar ka ghâr-paghâr nyarè kasembu'ân, talèyaghi ka tabu', yâ la ngedurus. Mala orèng lambâ' mon tapakpak, pol-pola soko loka nganga, ta' osa ka dokter. Lantar ka budina kandhâng, cèlèttaghi ka calathong. Bârâs. Lambâ' orèng binè' laèr adâ' sè malarat. Adâ' rèng binè' laèr operasi, lambâ'. Rata-rata rèng binè' laèr lambâ' ghâmpang. Tabu' aromasa sakè', la nyellok dhukon pècet, karo èghâghâ, kalowar bâjina jaldongan. Arè saomong rè lambâ' ètegghu' dhukon, yâ. Orèng lambâ' nèka omor jhâng-lanjhâng. Orèng lambâ' omor 80 taon. Sè matè, yâ. 90. Sampè' rèng lambâ' bâdâ sè omor 125 taon. Arè adâ' rè omor bârâmpa rè? Yâ, mowan la bâdân sè acom rè. Enjâ', pangastètè kana' ghi. Orèng lambâ' malarat, kèng dâ' rèng andi' otang. Lambâ' adâ' rèng andi' otang. È dimma lambâ' bâdâ orèng sap-nyapsap entar ka Malaysia tabâng otang? Adâ' orèng alako ka Jakarta, Bali, Kalimantan, Sumatera, tadâ'. Iyâ la ana' bi' sè binè' èkellonè. Iyâ bisa masakola ana', bisa mamondhuk ana'. Sampèyan mon jujur arè pakaranganè. Pakarangan sè bâr-lèbârrâ panabungan, arè tarèng nandinana bângaseppo sè malarat lambâ'. Rajâ nandinana. Mon sampèyan mangkèn dhi' tegghâl èlakonè, aro nandinana bângaseppo sè malarat. Sampèyan mangkèn abângon compo' nganèka nyaman moghâr kan jâtè, nyaman moghâr kan ènyor, nyaman moghâr, nyaman nebbhâng napa perrèng. Sapa sè namen lambâ'? Jhâ' bângaseppo sè malarat. Kaulâ mon enga' ghânèka mangkèn nangès, jhâjhâl tèngalè bung-embung mangkèn. È bung-embung pas karo èpaddhekkè tolèsan, "Dijual," èko. Tokang ajhuwâl rèng mangkèn. "Dijual, hubungi nomor HP sekian." Dhâddhi orèng mangkèn sara ta' kellar mellè pakarangan, mon soro ajhuwâl pakaranganna bângaseppo, nga'ap-sa'ap. Arapa rèng mangkèn nèka cerrè', cerrè'. Mangkèn bulân Soro bânnya', la bânnya' rèng ta' atajin mangkèn. Maka atajin kop-cokop tatangghâ mangkèn. Bânnya' rèng ta' sabbhâr, bânnya' rèng ta' molod, bânnya' rèng ta' rasol mangkèn. Akhirnya gara-gara mangkèn orèng nèka cerrè', malah mon malem Jum'at mangkèn dâ' rèng arebbhâ la, Pak. Malem Jum'at manès dâ' rèng arasol. Akhir orèng mangkèn ghâlânon èkorangè barokah. Sè partama, orèng mangkèn omor 40 taon panyakèt lontor dâteng. Jhâjhâl sampèyan, mangkèn nèka mon along-polong bi' orèng konjhângan, mon orèng lambâ' konjhângan sè èkaomong lako. Jhâ' hat-sehat orèng lambâ'. Mon orèng mangkèn along-polong, to'-koto' sè èkaomong panyakèt. Jhâ' 40 taon mangkèn bânnya' rèng stroke, kon. Orèng mangkèn nèka omor 60 taon, la kodhu yap-siyap sè berangkata ka Sukabumi, man. Orèng mangkèn makè compo'na pan-mapan karna korang barokah, sanyama otang bâlbul, Pak. Ghâjâ' otang. Sèngon ghi' bânnè bâjâna èjhuwâl, Pak. Sap-nyapsap. Malah sè lebbi calaka' ghâlânon, orèng mangkèn nèka bânnya' ana' bângal ka rèng towana. Arapa? Arè gara-gara cerrè', man. Amit, jhâ' la-bâlâ ka sè cerrè'. Kaulâ sè lebbi marèngès, è labângnga sowarghâ rè bâdâ tolèsan. È labângnga sowarghâ rè bâdâ tolèsan. Tolèsanna bânnè "Selamat datang". È sowarghâ adâ' tolèsan "Welcome". Sè bâdâ nèka kaligrafi Arab. Monyèn nganèka. Bâh, jhâ' la ghellâ' ongghuwân, Cong, engko' rè kèyaè, Cong. È labângnga sowarghâ bâdâ tolèsan nganèka, "Anti muharramatun ala kulli bakhilin." Artèna ca'èpon Allah, sowarghâ kakèrè haram èmaso'in orèng cerrè'. Ngèdhing, rè'? Bâjâ dhung-matèdhung, arè pengumuman penting. Orèng cerrè' bânnè ta' ètangghâ maso' sowarghâ, pajhât la haram, Pak. La mon la haram maso' sowarghâ, berarti wajib maso' neraka. Na'udzu. Mangkana, Pak sèra, Pak Suroso, ngakholèn orèng lebbi 40 rè. Arè intin kan èsadhâkaè, Pak. Malè salamet. Karena instruksina Kanjeng Nabi kaangghuy nyalamettaghi mayyit pastè sè partama, "Tasaddaqu, tasaddaqu, tasaddaqu." Soro sadhâkaè. Sadhâka nèka bisa masalamet è dhunnya, neng alam kobhur, ngantos paghi' bâdâ neng alam akhèrat. Mandhâr moghâ sadhâjâ sè èkholè ghellâ'. Terros sè 1000 arèna omor bârâmpa? Na'-kana'? Hah? Adhu, bayi. Mon bayi matè, Cong, la jelas bâdâ kebbhunna sowarghâ, jâ, na'. Bayi rè ma' dhâddhi ana'na neng panabungan. Ana'na rèng kapèr, ana'na Cèna kèng matè ghi' ta' bâli'. Aro langsung èlonot ka kebbhunna sowarghâ. Karena ghi' ta' kejatuhan hukum. Nah, polè ana'na neng panabungan. Dhâddhi, sèra ghellâ' Ali Mustafa, ghi. Muhammad Ali Mustafa. Anè mangkèn èyaso Nabi Ibrahim. Dhâddhi, bayi-bayi sè matè ghi' ta' bâli', aro langsung bâdâ kebbhunna sowarghâ. Sè ngaso nèka Nabi Ibrahim, bânnè Man Brahim. Nabi Ibrahim. La na'-kana' nèka, Ali Mustafa rè, arè paghi' neng akhèrat ngambâ' bapa' embunna. Ngambâ' bapa' embun bisa nyafa'atè, tapè saratta na'-kana' nèka kodhu kèkaè. Tebbhus ka Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim mangkèn sè ngaso, sè ngapolong. Dhâddhi, mon na'-kana' nèka terro bisa nyafa'atè, nolong rèng towana, kodhu tebbhus ka Nabi Ibrahim bi' akikoh, bi' kèka. Mon lakè' beddhus duwâ', mon binè' cokop beddhus sèttong. Arapa ma' ta' padâ? Karna mon rèng lakè' mèkol, rèng binè' nyo'on. Mon bânnè rèng binè' mèkol, aro bâ' ngalathèk rèng. Arè pidato ta' omes. Sènga', jâ-kajâ. Pola sampèyan sè rabu andi' bayi matè ghi' ta' bâli', man-èman, Pak. Dhuli kèkaè, kèkaè. Kèka nèka sè bisa ollè ijin dhâri Nabi Ibrahim kaangghuy bisa aberri' partolongan ka bapa' embun. Dhâddhi na'-kana' nè paghi' soro maso' sowarghâ ta' poron. Nangès adhânte' bapa' embun. Bi' malaèkat soro maso' sowarghâ ta' poron. "Enjâ' engko' ta' maso' sowarghâ mon ta' bhâreng bapa' embu'." Anèka. Akhèrra Ghustè Allah nèka berrâ' ka bayi nèka, berrâ' ka na'-kana'. Akhèrra orèng seppo nèka èpamaso' ka sowarghâ. Tapè sarat can ghellâ', kaè-kaè. Mon lakè' beddhus duwâ', mon binè' cokop beddhus sèttong. Kèdhi ta' kowat sè sampèyan bân arè mellè pulsa pol-pol. Ma' dhâddhi long-ngolong mellè beddhus sè ta' kowat. È saporan ghulâ dhung-kadhung yonjhâng kan kodhu madhâpa' dhâbu. Ya urusan sampèyan ta' parcajâ, ya engko' ta' ngoros jhâreng kakè bânnè tang ponakan. Apa engko' marè pangajiânna molè, tao haram molè. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pon. È bâkto Allah dhâddhiyâghi naraka. Naraka èkaghâbây bi' Allah. Ding naraka èkaghâbây bi' Allah, naraka nè tarèng mator, ma' cot-nyocot dâ' ghulâ. Kolat mator naraka. "Ya Rabb, dhu Ghustè, lima khalaqtani?" Ya Allah, ajunan aghâbây kaulâ ghâbây napa, can naraka? Ajunan aghâbây kaulâ ghâbây napa, can naraka? Èjâwâb bi' Allah, qala, "Likulli bakhilin wa mutakabbirin." Naraka, can Allah, kakè bi' engko' èkaghâbây, cong, sè sa-kasa. Sè partama, ghâbây kennengnga rèng panabungan sè cerrè'. Orèng cerrè' bânnè sowarghâ kennengnganna, naraka. Sowarghâna ta' endâ' sakalè tadâ' rèng cerrè'. Abu mon ka rèng, mon naraka dhujân ka rèng cerrè'. Lakar narakana sè partama ghâbây ka rèng cerrè' ghâbây. Lah sè nomer duwâ' naraka èkaghâbây, èghâbây kennengnganna orèng sombong. Nah, cerrè' bi' sombong nèka duwâ' panyakèt sè bisa macalaka' manossa dhunnya akhèrat. Ayo molaè lagghu' latihan lambâ'. Sè nomer duwâ', hindari penyakit sombong, tidak akan pernah menguntungkan. Karena pada hakikatnya manossa nèka tadâ' sè hebat. Ayo, pola è panabungan bâdâ rèng binè' raddhin, bâdâ rèng lakè' ghântheng. Apa sè kalowar dhi' èlong? Jhâreng Almero. Bâdâ dinna' rèng ghântheng èlongnga kalowar Sprite, bâdâ? Yâ enjâ' pola dinna' rèng raddhin èlongnga kalowar kecap. Adâ' sè ghântheng, sè raddhin, sè jhubâ', padâ sè kalowar dâri èlong nyamana Almero. Sè kalowar dâri marèpat nyamana Albila'u. Sè kalowar dâri lèsan nyamana Aljailu. Sè calaka' sè kalowar dâri bâbâ jâ, cong, nyamana Thailand. Adâ' sè mapan jâ, kan? Jâgâ jâ. Bâdâ carètana na'-kana' lancèng, amin. Na'-kana' lancèng nompa' Ninja. Ninja rè mon ètompa' na'-kana' lancèng, mon èblayer kan matadâ' ka kopèng, yâ. Oranyèng. Na'-kana' rè ghellâ' non, mandhu' man ngebbut. Kennèng koca'aghi meller. Kèng na'-kana' nè perhatian luar biasa. Teppa' blayer santa', katemmo bâdâ bapa' ongghâ dâri tegghâl ka ghâlem, rebbhu. Nyo'on apa? Nyo'on krènjhing. Na'-kana' nè makè meller, jahat, abâli, Pak. Neng-enneng è dâdâna ghi' ada ruang kasih sayang untuk orang lain. Na'-kana' rè abâli, bapa' rè ghellâ' non. Ètatèngngaghi krènjhingnga, terros ètolong èpongghâ ka attas. Pas èngala'aghi pèssè. Sakonè' pèssè, Pak, 20.000. "Pak, laonan, yâ." "Yâ, arè pèssè, terserah kakè apa kabelli bhâko, apa marèn kabelli ès." 20.000. 20.000 nèka mon ka rèng malarat, rajâ artèna. Mon 20.000 jhâ' bâgi tèngghi nèka la kacèr. Jhâjhâl bâgi rèng malarat. Enjâ' polana rèng dinna' rèya bi' rèng Malabang padâ, sè bâjâla sapopon, Pak. Sala kaprah. Orèng mangkèn mon andi' parlo nga' nèka, ghi. Ding leddhâ' erân massa' kabbhi, kan sè sogu kaadâ' tèngghina. Anu jhâ' tèngghina ta' katarang apa, arè mon ngakan è warung apong, rè. Mara-mara, mon andi' parlo dâ' budi, mon kakanan la massa' kabbhi, sè kodhu èsogu kaadâ' tatangghâna sè palèng malarat. Dinah makè ta' bubu. Aro mon sampè' adu'a rèng malarat, du'ana rèng malarat nèng mandi, Pak. Adâ' lèng-ngalèngnga bi' Allah. Lah, contona na'-kana' nè. Akhèrra na'-kana' rè bina, orèng seppo rè bina na'-kana' lancèng èberri' 20.000. Pas èdina. Bapa' rè ternyata aserro, serrona essèna du'a, "Ya Allah, Na'-kana' karo kaulâ onèng masakat, Ghustè, tapè ghi' ngabâs ka kaulâ, Ghustè. Kaulâ èberri' pèssè 20.000. Na'-kana' kassa' padhâddhiyâghi na'-kana' sè salamet, bhâjrâ, jhâjâ, molja. Duwân rèng malarat adâ' lèng-alèng bi' Allah. Ternyata na'-kana' nèng andi' lantaran, ghellâ' èpabâkalè, singkat cerita, akabin abinè. Ding la abinè bârâs, Pak. Abârâs bi' mattowana ghellâ' èpamokka' material. Bahan-bahan bangunan. Dhâddhi kènè' sampè' dhâddhi rajâ, dhâri rajâna ghellâ' material nèka, na'-kana' sè binè' bapa'an embu'en mattowa lakè' mattowa binè' èpaongghâ hajji ka Mekkah. 20.000 ongghâ hajji. Sampèyan odi' mon terro tekka hajhât, ro' jhâlân, mon katemmo bi' rèng malarat, jhâ' lembu. Jhâ' nya'-bânnya', 15.000 bâgi rèng malarat, rajâ artèna. Mon sampè' sè malarat nyadu'a, adâ' lèng-alèng bi' Ghustè Allah. Napa polè pas asadâka ghânèka niyatèn ngakholè bângaseppo. Nèka sampèyan mèlo, bângaseppon mèlo. Kaulâ bilâna pangajiân ka Tongas. Kaulâ pangajiân ka Tongas dâ' lao' nyamana Lumbang. Ding dâri pa' ka Lumbang montor ta' bisa, èsabâ' kantor polisi. Kaulâ ongghâ ka attas, kaulâ dâri Lumbang nèka nompa' sepeda motor, ka attas nèka 22 kilo. Kaulâ lèbât alas nèka 11 kilo. Dhâddhi perjalanan 2 jam kaulâ dâri Lumbang ka attas. Ding dâpa' è attas nyamana dhisana Puncak Sari. Pajhât puncak pon, adâ' dhisa polè. Kaulâ ngabâssaghi orèng sè ngajhi lebur. Salapo'-sapo' ajhurkong kabbhi, jhâ' jellep, Pak. Kaulâ ding la dâpa' ka tuan rumah, ding la dâpa' ka tuan rumah, kaulâ bânnè èpatoju' hambalna rèya. Èbâ-èbudiyân ghi, èpatoju' korsè tèngghi, è adâ' rè kampowan. Abângko' para' buru tako' èobbhâr. Mangkana soro ngendu, Pak. Pon. Kaulâ ding la palèman dâri pangajiân dâri Puncak Sari, kaulâ ollè berkat bânnya'. Karna kaulâ biyasana mon pangajiân ollè berkat, ya tao è dinna' rèya. Bânnya' engko' karo acarèta rèya. Ya ompama dinna' ta' ollè, ta' apa-apa, bi' engko' èangghep apes jâ' tao. Bâh, makè ma' kaè bâdâ pes-apessanna kèya, Cong. Pon, kaulâ karna ollè berkat bânnya', kaulâ toron dâri Tongas sengaja kaulâ. Kaulâ nyarè tokang beca' seppo-seppo, asadâka lakar, Pak. Karna mon orèng kottha nèka abeca', nèka terpaksa polana ta' andi' kalakowan polè. Serrat malaratna rèng panabungan ghi' bâdâ sè tèpèt ghi, è dhi-budiyân, ghâr-bâghâr. Mon orèng kottha nèka pas tembok, mon. Dhâddhi, mon alako karo alako beca' karna terpaksa. Akhirnya, kaulâ alhamdulillah satengnga sèttong mangghi tokang beca', tèdung è attas beca' kot-melkot, ngèdhâ. Lakar orèng malarat mon tèdung la ta' ngalem sakalè, Pak. Èghur-toghur ngèdhâ, Pak. Satengnga sèttong, tèdung kot-melkot è beca' ngèdhâ. Angèn ser-kalèsserran, angèn ghedhing. Kalambhina karo kaos lengngen kèndhâ', pès-tèpès. Salebbâr kèndhâ' ghi. Dâri kèndhâ'ân salebbâr ghi, salan ngolpa ghi. Sala' teppa' ka sala' towa, Pak. Pon. Akhirnya bapa' rè bi' kaulâ èjâgâi. Èghutè', takerjhât. Ngara kaulâ tangghung nompa' beca'. Akhirnya bi' kaulâ èsalamèn. Sanèka, Pak. Mon katemmo orèng malarat paratènè. Aro padâ makhluk Allah, tarètan kaulâ sampèyan. Èsalamèn tanangnga kacep. Jhâ' satengnga sèttong bâdâ embung-embung. Akhirnya bi' kaulâ ngalla'aghi roko' Ji Samsu. Èberri' roko' Ji Samsu, cong, kata yompa. Ijâ la mèlès malolo ngara. Marè èberri' roko' bi' kaulâ èkorèyaghi. La marè èkorèyaghi kaulâ ngala' obâng, "Pak, kaulâ ta' nompa' beca'. Kaulâ andi' obâng nèka sakonè' parèngaghi sampèyan." Ya Allah, ngoca' èberri'na pèssè, kata sujud ka sokor ghi. Bâjâ orèng bhuto. Ini sejarah yang tidak pernah kita lupakan. Tak bisa dilupakan sampai kiamat. Marè sanèka, kaulâ mator ka bapa', "Pak, kaulâ montor andi' berkat cè' bânnya'an paro èdhâng. Kala' kaulâ saparo, bâgi sampèyan saparo. Poron ghi." Dina ngoca' èberri'na berkat, ngara lompo nga-tengnga malem, ta' narè' sakalè. Dina ngoca' èberri'na berkat, sè ongghu enga' no' poter. Pas ngoca' bapa' rè. "Cong," bapa' rè ngoca' ngènè, "Cong, engko' lè cong-kacong, lè tatemmo jâ' kèyaè." Sakèng bânnè rèng towana condher. "Cong, sampèyan cè' parlona jâgâ'ân ghulâ nga-tengnga malem, tèbân sampèyan aberri' sadhâka. Ghulâ orèng malarat, na', ghulâ ngoca' rèng malarat, ngoca' rèng malarat, ghulâ nangès atè, Pak. Anapa? Karena orèng soghi bi' rèng malarat ternyata neng akhèrat paghi' sè bânnya' molja nèka orèng sè malarat. Mangkana rèng malarat nè paghi' neng akhèrat maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Sè ghi-soghi rè kodhu adântè' 500 taon. Bâdina ta' osa ngoca' aghu. Orèng sè malarat la tang-ghântangan è sowarghâ. Sè soghi ghi' jemmor, Pak, 500 taon. Lha mon bâdâ rèng soghi terro lekkassa maso' sowarghâ, papratèn ka rèng malarat. Pas bapa' rè ngoca' nganèka, "Cong, sampèyan ajâgâ'ân ghulâ nga-tengnga malem cè' parlon, tèbân sampèyan aberri' sadhâka. Ghulâ rèng malarat, na', ghulâ ta' bisa males kalabân ponapa bisaos, kajhâbhâ kalabân du'a sampèyan bi' ghulâ du'aaghiyâ, odhi'na sampèyan mandhâr salalu tekka hajhât." Ghulâ du'aaghi rèng malarat nèka enga' saghunong. Arapa? Mandhi sè jelas, mandhi du'ana. Sampè' Kanjeng Nabi nèka pernah akèrèm salam ka rèng kafir. Orèng kafir èkèrèm salam bi' Kanjeng Nabi lèbât mèmpè. Sè amèmpè nèka ulama dâri Irak. Irak nèka dâ' bârâ' nong tongo. Ya terros dâ' bârâ' la. Mon ta' dâlla katemmo bi' Irak, lagghu' ganggu ajhâlân. Bâdâ ulama èkèrèm salam bi' Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kèyaè, sampèyan dhâggi' mon dâpa' ka Irak, tolong neng Irak sarè'èn bâdâ orèng lakè' nyamana Bahrom Al-Majusi, rèng kafir, nyembâ apoy. Orèng Majusi nyembâ arè, mon mangkèn orèng Jepang." Kabâlâ bâdâ salam dâri ghulâ can Kanjeng Nabi ka Bahrom. Bahrom klo paghi' pamaso' sowarghâ. La kèyaè nèka teppa'na mèmpè adâ'na Ka'bah rè, Pak, bânnè adâ'na kandhâng rè. Amèmpè adâ'na Ka'bah. Kèyaè nè dineng ngèdhing sabâna. La ma' ta' sabâna can kèyaè nè pèkkèrra. Ma' bisa Kanjeng Nabi èkèrèm salam ka rèng kafir. Jhâ' rèng Bahrom nèka aghâmana Majusi nyembâ apoy, nyembâ arè. Singkat carèta molè. Molè dâpa' ka compo' karo nyabâ' koper. Marè nyabâ' koper kalowar, èsarè orèng lakè' sè nyama Bahrom, ternyata, singkat carèta, èpangghi. Karna carètana mon ta' singkat, sè marè dhâggi' magrib. Mon pas engko' apidato sampè' magrib, pas ngapa berkada? Ya ghâllu ra ghâllu. Dhâddhi, lè ta' jâ-rajâ ghâbây berkat, carètana bi' kulâ sensor. Kèyaè nèka marè nyabâ' koper kalowar, èsarè'èn orèng lakè' sè nyama Bahrom. Èpangghi, bhender, aghâmana kafir, aghâmana Majusi nyembâ apoy, nyembâ arè. Kalakowanna jahat. Sala la kafir, kalakowanna jahat. Andi' ana' binè' empa', èkabin dhibi' kabbhi. Lha kan jhâ' tèro, cong, tako' viral, ya. Ta' rèng jahat. Jahat-jahat orèng adâ' dinna' malarat, Pak, nyarè andi' ana' binè' empa' èkabin dhibi' kabbhi. Kèng Bahrom nèka andi' kalakowan lebbi sèttong, arapa? Bur-leburna asadhâka ka na'-kana' yatim, bur-leburna asadhâka ka fakir miskin. Bahrom nèka asadhâka ikhlas. Karna bâdâ panabungan pa'-bapa' pratèn ka na'-kana' yatim, kèng ngara embu'na. Ta' ollè, ta' ollè. Na'-kana' yatim èpratènè, dhi-budhina embu'na èpacowat. Dhâddhi Bahrom kafir, ya, Jal. Napa polè bânnè rèng kafir, Pak? Napa polè ghi' anyama rèng Islam? Sala kafir, Bahrom nè kalakowanna jahat, andi' ana' binè' empa' kapolong tèdung kabbhi. Tapè ollè salam dhi Kanjeng Nabi. Apa kalebbina? Lambâ' ka na'-kana' yatim, lambâ' ka fakir miskin. Akhèrra sampèyaghi bi' kèyaè nèka. "Pak Bahrom, nèka kalakowan sè èkaleburi Kanjeng Nabi. Sampèyan lebur asadhâka ka na'-kana' yatim, ka fakir miskin, mangkana sanaossa lèbât mèmpè, kulâ parènta entar kanto bi' Kanjeng Nabi pakon madâpa' salam, bâdâ salamma Kanjeng Nabi ka panjhennengngan." Akhèrra Bahrom nèka ta' kowat haru. Ollè salam dhi Kanjeng Nabi, junjungan alam, nangès. Ta' cokop nangès, maso' Islam, Pak. Maos dua kalimat syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Arat apolowan taon nyembâ arè. Maso' Islam maca dua kalimat syahadat, èlang dhusana, enga' padâna bayi laèr. Marè maca dua kalimat syahadat, tarèng rebbhu Bahrom rè. Abâ' orèngnga lempor, ya. Rebbhu semaput. Marè semaput matè, Pak. Arè sè èkoca' resmi matè husnul khotimah, jaminannya surga. Bârâmpa polo taon, Bahram nèka nyembâ apoy. Hanya hitungan detik masuk Islam. Maos dua kalimat syahadat, marè sanèka robbhu matè samaput, nah, samaput matè, jaminannya surga, matè husnul khotimah. Napa bhândhân? Lambâ'. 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 Mara-mara. Arapa lambâ' rè mè' èkalèburin Allah? Lambâ' rè sifat Allah. Sampè' Kanjeng Nabi telocor dhâbu nganèka, kor jhâ' la-bâlâ. Allah nèka lebbi senneng ka rèng jahat tapè lambâ'. Rèng jahat tapè lambâ' ètèmbhâng ma' kaè cèyè'. Ayo. Arapa? Ayo. Mon ma' kaè cakang ibadah, sampèyan cakang ibadah, Allah ta' ghetton. Jhâ' kapentinganna sampèyan, yâ. Allah makè ta' èsembâ bi' rèng panabungan, pancet dhâddhi Allah, Pak. Kèng mon lambâ' Allah kan kasokan, polana lambâ' nèka sifatta Allah. Ta' sakabbhiyânna orèng andi' sifat lambâ'. Ayo, sensus ghi. Arè dimma Panabungan Lao' Ghunong? Ayo, Lao' Ghunong bâdâ bârâmpa bengko? Sensus, bâdâ bârâmpa sè lambâ'? Adâ' sakalè. Malarat orèng lambâ'. Mangkana orèng lambâ' èkalèburi Allah, polana lambâ' nèka sifatta Ghustè, lambâ' nèka sifatta Ghustè Allah. Iyâ, mandhâr marèn pangajiân, sadhâjâ sè rabu èparèngana ghâmpang rejekkèna. Èparèngana lancar, jembhâr, èpadhâddhi rèng lambâ'. Tekka hajat aziarah ka Mekkah Madinah. Sampèyan mon terro lekkas dâpa' ka Mekkah, sè partama latihan sodako. Sè nomer duwâ', pacakang maca Qur'an sorat haji li-bâli. Mon ghi' ta' tekka, makalowaraghi sorat tana. Bâh, mandhi, yâ. Mon ta' tocaran, mènta ter ka tèngghin. Kèng mandhâr tekka hajat. Para rabu sè terakhir, nèka penting. Nèka majâng nèka sakejjhâ' aghi' bulan berapa bhâkal bâdâ pesta demokrasi pèlèyan kepala desa. Anyama pèlèyan kepala desa, pastè sampèyan andi' jhâgho bi'-dhibi'. Kèng ta' osa tokaran. Orèng politik nè sè ghântheng, orèng apolitik padâ namen-tamenan. La tamenanna dhibi' rabât pamapan. Jhâ' aghârbhâs tamenanna orèng. Arè ghântheng, yâ, Pak. Dhâddhi jhâghona dhibi' la rabât pamapan, ta' osa bâ'-jhubâ'aghi jhâghona orèng laèn. Malè ta' tokaran. Ro-karo sè bâri' pemilu karo, pon. La mangkèn la marè coblosan, pemilu mangkèn la marè, ayo apolong polè la. Pola sabbhân pèlèyanna ta' padâ. Ghi' dâmma jhâreng Prabowo, iyâ la marè asalaman bi' Jokowi. Pas rèng dinna' ghi' teng-metteng rè dâmma. Iyâ mon anyama pèlèyan, cong, bâdâ sè dhâddhi, bâdâ sè ta' dhâddhi. Mon pas dhâddhi kabbhi dâ' remma. Jhâreng ghi' ta' coblosan, kaulâ mon pangajiân ka Sumenep. Ghi' ta' coblosan. Sè anyama ghâmbhâr ghi' dikèlaka sampè' Sumenep, ta' pegghâ' sakalè. Kèjhâ ghâmbhâr è bung-embung. Bâdâ ghâmbhâr calon sè èpenno'aghi kanaccem. Iyâ bâdâ sè èpenno'aghi cangghân listrik. Tako' padâ. Mala kaulâ sè cè' nèserra calon din-raddhin èpenno'aghi rombongnga bakso. La sè terro èpèlèya, eksènna cem-macem. Bâdâ eksènna calon nèka fotona neng sanèka. Kèng bi' orèng èmaknaè jhubâ' èncana orèng. Arèya calaka' ghi' ta' dhâddhi la ngamokè. La ta' èpèlè bi' orèng. Bâh, orèng mon soro dhâddhi petenna sara, Pak. Jhâ' bâdâ fotona calon, mon ca'na lo fleksibel, pon. Santun ghântheng. Kan bâdâ ghâmbhâr calon neng rè. Nèka kan santun. Apa? Èkampanya'aghi jhubâ' bi' orèng. Karna arè kakè tao foto rè neng dâ' iyâ. Arè sanggun mènta sapora, arè ta' bisa beri apa. La ta' èpèlè, pon. La kaulâ sè nèser ghâmbhâr calon neng dâ' iyâ. Neng rè. Arè bi' orèng èmaknaè, arè sanggun ghâmbhârrè nyalon jhâ-ngajhâ, jâ. Jhâ' nyalon du kalè ta' dhâddhi, jâ. Dhâddhi sakitnya tuh di sini. La mangkèn la marè, ayo rokon polè la. Arapa ma' kodhu rokon? Polana manossa nèka bhâkal katemmo bi' apes. Mon la apes nèka bhâkal bhuto ka rèng laèn. Sampèyan ngèdhing kabhâr, è Penabungan bâdâ rèng soghi dhing la matè mandi dhibi', bâdâ? Bâjâ enjâ' mon bâdâ dhuli buru. Aro nyaman dhèn-dhâdhèn. Abâ mon è dinna' bâdâ rèng matè, bânnè rèng Nongtongo sè alonca' kaadâ'. Bânnè rèng Kalaka sè alonca' kaadâ', sè alonca' kaadâ' tarètan bi' bhâlâ tatangghâ. Anapa mangkèn konjhânganna ma' sukses? Iyâ polana sampèyan rokon dâteng kabbhi. Kaulâ èyonjhâng dâteng, kèng sampèyan ta' rokon bi' tuan rumah, adâ' sè dâteng sakalè. Apidato ka sapa engko'? Apidato ka jengka' rè sèngko' ta' ghilâ. Iyâ gagal pangajiânna. Karena rokon nèka modal untuk meraih sukses di segala bidang. Mangkana ta' heran ketika pahlawan bangsa ikut berseru, "Marilah kita berseru Indonesia bersatu." Ta' osa ro'-noro', bânnè upacara rèya. Dâri pentingnga ka roko. Mandhâr moghâ hajhâddhâ tuan rumah èngghâl-èngghâl èkabbhullaghi bi' Allah. Sapanèka jhughân hajhât kaulâ sampèyan. Kalamon ananda ghellâ' sè èsèbuwârèn ternyata ghi' ta' andi' dhusa, bâdâ kebbhun sowarghâ. Mon èsalamettèn rajâna nga' mangkèn, ghânjhârân barokah mandhâr abâli ka rèng seppona. La ananda Ali Mustafa mandhâr èpatèngghi dârâjhâddhâ bâdâ è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanèka, kaulâ terros terrang ghellâ' berangkat dâri compo' kabhuru, dâlâ ta' ngakan. Yâ tabu' lor-lor. Yâ enjâ' can ko' can tang parasaan dâpa' dâ' enna' tang jhâ' rèng ko' kèyaè, tang langsung èberri'na ngakan, tèbân ghi' adâ' apa. Makè kèyaè bâdâ pessa-pessana kèya, can. Yâ, rè mon toron pas ta' ngakan, yâ apes du kalè. Apa kan kodhu mellè engko' neng Brasil kemarin. Amit-amit, aghâjâ', dâggi' patagu co-ngoco. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma tajawaz an ummati sayyidina Muhammad, waj'alna min ummati sayyidina Muhammad, khususan khassah jami'al marhumin wal marhumat li shahibil hajah hum min maqsudil a'zam ghafarallahu lahum, wa nakhussu khususan khassatan khassah Ananda Muhammad Ali Mustafa. Barakallahu lahum wa ghafarallahu lahum. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahum hufratan min hufarin nar. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la tukhtimna bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.